out of the night that covers me black as pitch from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I have winced or cried aloud. Under the bludgeoning of chance, my head is bloody but unbowed. Beyond this place of wrath and cheers, looms but the horror of the shade, and yet the menace of the years find and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how changed with punishment and scorn. I am the master of my fate, I am the captain of my soul. Invictus, William Ernest Henley. Dans les ténèbres qui m'enserrent, noir comme un puits en l'on se noie, je rends grâce à Dieu, quel qu'il soit, pour mon âme invincible et fière. Dans de cruelles circonstances, je n'ai gémi, n'ai pleuré, meurtri par cette existence. Je suis debout, bien que blessé. En ce lieu de colère et de pleurs, se profile l'ombre de la mort. Je ne sais ce que me réserve le sort, mais je resterai sans peur. Aussi étroit soit le chemin, nombreux le châtiment infâme, je suis le maître de mon destin, je suis le capitaine de mon âme. Invictus, da William Ernest Henley. Dal profondo della notte che mi avvolge, nera come un pozzo da un polo all'altro, ringrazio qualunque Dio esista per la mia anima invincibile. Nella feroce morsa delle circostanze non ho arretrato né gridato, sotto le randellate della sorte il mio capo è sanguinante ma non chino. Oltre questo luogo d'ira e lacrime incombe il solo orrore delle ombre, e ancora la minaccia degli anni mi trova e mi troverà senza paura. Non importa quanto stretto sia il passaggio, quanto piena di castighi sia la vita, io sono il padrone del mio destino, io sono il capitano della mia anima. Invictus, William Ernest Henley. Más allá de la noche que me cubre, negra como el abismo sin fin, agradezco a los dioses si existen, por mi alma inquebrantable. Caído en las garras de la circunstancia, no llorada ni pestañedo, bajo los golpes del destino, mi cabeza está ensangrentada pero erguida. Más allá de este lugar de cólera y lágrimas, yace el horror de la sombra, y sin embargo la amenaza de los años me encuentra y me encontrará sin miedo. No importa cuán esta sea la fuerte, cuán cargada de castigos la sentencia, soy el amo de mi destino, soy el capitán de mi alma.